Ada dikit mati sampurna. Sambut. Masih déwék cang Mélem. Aduh, Déwa Ratu Agung. Para wenara né teka Mélem. Duh, kudiang jani ban madaya. Ah, ya, ci sumanang saya juta telah diri kepada diri. Banyak matiang watuk sanang. Oh, nah. Jani adus, nah. Halus, pengen si Bandi. Iya, bener. Dia jadi manusia, udah bentuk déwa. Tiang Ratu, tiang Ratu. Aku situ, Pak Imam, Gusti Patih. Dongni orang Betara. Dongni orang Déwi. Dija ada unduk Déwi sesek bos. Aduh, duh. Saja mirip bumi suba wayah. Niki sampun cihna bumi kali sawara. Mirip sing ada nak munggu di désa upadésa. Mabading mangkin tu. Makejang busana néné guna-guna sana né sesek pesantren, pangenah serem, pangenah aé. Tuh. Pang makejang, pang sami, mangkin tiga, pang makejang, mangkin takut. Pang kadéna serem, padang resem. Resem. Hei. Liu. Liu ya ngomong, kacang jadi. Anjir, anjir. Kenapa kikik tuh? Don ni kau campur. Kéné bola déwa, kéné bola déwi. Akéné sing dadi seken iki dadi Betara harus happy. Yén Betara sing happy, yén dadi Betara kang kuwuh. Nggih, ampunang terikut terbaur. Iki anu Betara kakak iki kekene. Iki wibawane. Oh, dia dimakan luar biasa itu beras ya, aku dulu ya, ya, ya. Hei! Wah, mana Rano Madu kan? Wah, Rano Madu. Rano Madu. Ayo. Iya. Cara omong. Makejang sedemo luung busanané. Wih, nira ngapa kadang-kadang duga maha berawi. Omos iki sing telu. Kelar pada berawi. Mula patut kéné busana niku. Yén ada sing percaya tekén nira, mula ya buka maha berawi ning wastan sendra ing ndore. Kemudian, jatian asih. Lah, kaki repot, mintu ada kesujatian ini. Nawa bener. Apa bilang, ah? Ulah-ulah, mati, kali konyang, kadén bagian Betara, lo, gua, kadén, ah, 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 Oriwus, kala kerja di sini. Kerja. Bisa mau mati, ya. Wah, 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 wah. Pada panempokaken ikamang kausai mangkana. Yén kéné maja kalingga mula. Ora dodot mula matanding sila krama. Yan mula. Siapa yang kayukin yang dadi? Kawas sing was. Kados. Oh, iring mengkaran kesaktian sing kados, kados. Dua taun sing Wah, bawon dia. Yaya Dewi pusaka aning kalingga mula. Diusung desina ring Brahman. Sida makana rakyat mati. Ora gede. Ora tata, ora tikus. Iki kaya mati jadi. Lawan, Bang. Ngarep. Siapa? Apa saya? Itu kata dia. Wah, guru. Oh, yang Ada ini dompet gua di pantai kayak gitu. Weh, weh. Waduh. Ambil, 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 ambil. Tarik napas, tarik napas. Inggih, amoto kesaktian kalabo mai. Mirip pipondo ke mirip penyolek serem kalabo mai. Ai, ai. Bin, pesuan, bin, bin. Bos. Ratu, pinaka duta saking Sang Prabu. Yén ten madué Ratu bakal mawala sadana becik kang pantau. Ada nanti. Kéné ana wang satu sakti ayu wisesa ya kawan. Makula. Tenang urip pinaka alam. Jisnakan cara kowe lagi. Siang sama kita lagi. Mangkin, mangkin, ngomong kakamel. Bos jangan. Ni malu, ni tepuk. Tolong nak ya, Bos. Ya. Bu. Sosok wani. Dilawan. Ini hadir, ya. Aduh, kenapa ya, Ratu? Oh, brengsek nih. Boleh, boleh, boleh. Dia gini, Royo. Boleh, Bu. Nih, tanawan jadi. Ayo, mau pakaian berat, lawan, lawan. Nih, mau tanya, Ratu. Guru, alon-alon, alon-alon, Ratu. Sampun marasa presto, sampun presto. Waduh! Tadi ngeling, Bu. Wah. Ampura, ampura, Yayah Déwi Madu, sampun pramada ya kelawan. Lah, ngejahana Yayah Déwi Madu. Apan sampun purun bangkana. Ya ampun. Aduh, aduh. Jam 5. Jam 2. Jam 2. Jam 5. Kesujatian manira kula niku kuasa. Nuwun Déwa nama kesujatian, nuwun Déwa nama kesujatian, cinta pesekatan berjalan. Jadi, apa apa itu ada salah. Baca ini lama-lama di situ. Apa ada keluar, apa ada keluar. Ayo, Ratu, Ratu Betari, sakadi mangkin boya jenengan bocah kaki tiang ring Kali Madura. Dan pegat-pegat saling ngiring peperangan. Sané mangkin wénten mangda prasida titiang lungguh saking rumah. Iya, iya, iya. Titiang wénten Malih, makan. Kawan, ya, ada, tentang kawan. Buruk. Oke, matur, raos, Jadi, ini tutur jadi dewa. Muwun pertama ini ya. Oh, matur. Mapan ini waktu ini. Wasya Jatnika sekala kelawan. Mimi ada, dija, dija ada. Di désa Ratu Saraswati Jalan. Usah. Wisnu Lasmi. Ada. Ibu, Ibu Dewi. Raja Pati Prabu, Raja Pati. Gunung Agung. Doang. Aku berawi. Ada catus pada. Sang Hyang Sapuh Jagat. Oning catus pada. Ratu Sang Hyang Catus Pada Catus. Lo, lo. Abhisekan. Yang Betari ini ngelanang, kamu ini nawang. Iya, ini kebun yang tak nawang beli. Wéh, ané ngaé misia mémé. Ané ngaé amerta mémé. Wéh, kon mémé. Banyak itu. Liu. Pas tekén sesana. Bukan seperti madan sabda dikira. San ripu, san ada lagi. Sabda tekén madan kraman dadi manusia. Ngaku-ngaku cawang, ngaku-ngaku ririh, ngaku-ngaku suba nawang tekén Widi. Uyang, ya. Ibu kita manusia. Iya, iya. Dadi déwa lantas sakan pisaman sira tubuh lakar main penuh jangan penuh jangan. Pesan mana kamu kumala sada. Awak déwa ampun sada kumala sada. Yén bumi né gelap, mula patut tiang. Dasar main kuasa panca dina, mas peplepoh. Kamane? Nggih, tongos pokewah. Ada di dalam, di dalam mula patut ya, ya, ya. Nggih, tongos pokewah. Mati. Niscaya. Jadi dia mundur, belakang, balik, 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 balik. Ini kono bareng sejeroning tutur ringkatan. Ini lakar menjadi Tujuan ini mau putih. Utamakan tutur ini, beri kawan tuane, beri sejeroning tutur ringkatan. Duh, nyén pakawang beli. Duh, nyén beli udah memanas, nyén teka mai ka sétra Gandamayu, nak ada pah-pah nyén. Sing ada usah, nah, sing ada né luung. Duwe kene mas kuku kene mayang. Luwih. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.